Тае пенсионер, мӧйы мурт мачкиз, кызьы вал лэсьтэмын. Ага. И вот соя ик ми тае лэсьтӥмы. Валъёс тӥни озьы ик ветлӥзы, отын передача, и молотилкае передача мынэ. Ага. Молотилка уже юэз кутса ни. То есть юзэ стебелезлэсь отделить каре. Вашкалаосмылэн ужан тӥрлыкъёссы пичи модельёс пыр улӟо. Ю-тысь кутсан, ву вуко, валъёсын аран техника, нырысь тракторъёс, комбайнъёс. 20-тӥ даурлэн кутсконысеныз туннэ нуналозь гурт удысын кутӥськись техника ваньмыз люкамын Дядьпи школаысь технология классын. Та ужтӥрлыкъёсты бичазы Алексей Волковлэн дышетскисьёсыз. 51 ар со нуиз Дядьпи школаын ужъя кружок. Тросэз дышетскисьёсыз быръизы инженер-конструкторлэсь ӧнерзэ. Алексей Александровичлы туннэ но дышетэм нылпиосызлэсь тау карон кылъёс вуо. Чебоксарын ужа Владыкин Николай, тракторный заводын тоже, со огшоры адями ӧвӧл, кытын ке кивалтӥсь, али мон вераны уг быгаты, кин со. Васильев Александр ужа Пермын, авиационный заводын, конструкторской бюроын кивалтӥсь луыса. Ну, трактор портонъёсын Чебоксарын, Казаньын, котькытын соос, трос городъёсын ужало кивалтӥсьёс луыса. Алексей Волков Дядьпи школае вуиз вал историен дышетӥсь луыса, но куке солы дэмлазы кружок нуыны, со мылокыдо басьтӥз. Угось татын киужен вырем сяна история но биниськемын. Мон пинал дыръям ик комбайнын ужалляй. Ага. Так, первойзэ комбайн доры мынӥ, куке дышетскисько вал куатетӥ классын. Соку копнителен тани татын курозэ гинэ копоть пӧлын октылӥ. А сизьыметӥ классын уже помощником. Вот седьмой, восьмой, девятый, десятый. Прак помощником ветлылӥ ни комбайн борды. Ну и тӥни мар ке, со, видимо, кыскиз на кӧня ке бордаз. Адями дано луэ лэсьтэм ужъёсыныз. Балезино ёросысь Дядьпи гуртысь Алексей Волков ужъёсыныз адӟем карымон луэм сяна, дано, визьмо, сюлмо будэм дышетскисьёсыныз но. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ага. Собере.